Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho simin Luka lian 14 a neu 1, 7 pan 11 dong i sim a, tua dungzui in ah tuni thugen ding pen Khristian nuntakna in metna hi cihna thulu tawh thu tawmno khat kikum nuam hi hang. Metna i cih takte bang hiam? Na khat peuh i sep takte, van zong zuak takte zong pen summet bawl a met i deih mah bangin ah, kimawlnate ahi zongin ah, kidemnate ahi zongin ah, metna tuamtuam i nei hi. I neu lai-in ah, tai kidemnate ahi zongin ah, i kidem takte, a khatna i ngahna kidem mah banga, pilna zong sang naupangte in zong amau i pilna zonnate ah hakanin a khatna a ngahna hanciamin om hi. Tuate pen metna, pumpi taksa lamah metna in i mukhia hi. Tua mah bangin ah pawlpi sungah zong mun khatte ah metnate, khat le khat kidemnate, khat le khat kizawhthawhnate om in ah metna tuamtuam om hi. Hihte pen kidemnate ahi zongin, pilna siamna zonnate ahi zongin, ei hoih maw pha maw ci-a hong en cikte pen mihingte i tungsiahte mah hi a, tuate dungzui in ah eite na gamtat takte, ei mai lunggulhna khatna ahi zongin ah, a nihna ahi zongin ah, mun hoihnate a kingah thei hi. Hih pen bel leitung metna, ci le sa, taksa metna ci-in ah i mukhia thei hi. Ahi hangin ah Khristian nuntakna in metna hi cihna i cih ciangin ah, Pasian sungah metna, upna lamah metna i cihnopna ahi hi. Tena i cih mah bangin khat le khat kidemnate tungtawnin a metna, sum le pai bawlnate tungtawnin a metna i zonnate ah zong taksa metna i ngah mah bangin ah, tuni Luka Lai Siangtho a lian 14, a neu 1, 7 pan 11na i simnate ah zong Topa Jesu in ah metna, kha metna hong gen hi. Aman bang gen hiam cih leh, Farisee inn khat ah an ne dingin ah a kisap ciangin ah a va pai a, mite in ah, mi tampite in ah an nekna sabuai ah mun hoih nono khat a teelna a muh tak ciangin ah aman bang gen hiam cih leh, mite nong sap takte mun hoihna zong kenla, mate, a tawpna lamah om inla, hih inntek pan hong sapna lakah nang sangah lianzaw om kha zenzen leh, mi mai-ah lawm aw, hih a nuai lam na tuak in hong cih leh na mai zong om ding hi, ci-in ah tua gentehna gen in a tawpna bang gen hiam cih leh, amau le amau kiliansakte niamsakna ngah ding uh a, amau le amau kiniamkhiatte lapsang tona ngah ding hi, ci-in ah a genna. Kha lamah i et tak ciangin ah, ei le ei kilsakna tawh a lian takpi lo zaw in ah, Pasian hong muhna bangci bangin gamta hiam, Pasian deihna bangin gamta hiam cihna tungtawnin ah, liatna le neukna Pasian hong bawl pan ding hi, aman thu hong khen ding hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna in metna i cih ciangin ah, kha metna hi a, hih bangin ah kha metna i cih tak ciangin ah, na i sep takte leitung nuntakna sungah eite i deihna bek, lunggulhnate bek en lo in ah, i kim i pam a mite kisapna bangte om hiam cih thukhualna tawh mite kisapnate i et zawh, i muh zawh a, i sepsak zawh tak ciangin ah, metna, Khristian metna ci-in ah eite in i mukhia thei pan hi. Tua Khristian metna in a kiniamkhiatna hi a, kiniamkhiatna pen Topa Jesu i ama i leitung hong tuaksuk lai-in zong Pasian Tapa hi hangin ah kiniamkhiatna tawh bawng an nekna kuang sungah om in ah, hih a kiniamkhiatna tawh mihingte ei mawhna neite mawhna pan hong tankhia ahih manin, eite in zong Pasian mai-ah kiniamkhiatna tawh mite deihsakna, mite hoihna ding a bawl zo tanu tapate i suahzawh nang tuni Topa Pasian ah kiniamkhiatna i neih ding hong hilh, hong bawl, hong theisak hi. Lai Siangtho khatna sungah zong tuni sim Lai Siangtho khatna sungah Philippian thuzuite kiangah Paul in a laikhakna a lian 1 a neu 11na zong bang gen hiam cih leh, kei a dingin ah hih leitungah ka nuntakna in Jesu Khrist hi a, ka sihna in metna ahi hi, a ci hi. Bang hangin ah Paul in hih bangin ah ci thei hiam cih leh, amah Pasian tawh, Pasian deihna bangin gamta khinta a, amah tu hunin ah a si phial zongin ah amah in ah metna, kha metna, Pasian Topa Jesu sungah amah lungnuam takin om thei hi. Ahi hangin ah amah si nuam nai lo, bang hiam cih leh ama nuntakna tawh Pasian thu thei nai lo Philippian thuzuite tungah ama i nuntakna tawh lakkhia nuam lai ahih manin ah a gen hi. Tua ahih manin ah ka nuntak le zong Topa Jesu deihna bang ka nuntak ding a, ka sih phial le zong ka sihna in ah keima i mehna hi a cih ngam mah bangin ah eite in zong eima i Khristian nuntakna sungah Topa Jesu deihna bangin ka nuntakna in Jesu hi a cih takteh Topa Jesu deihna bang gamta zo ding i hih mah bangin ah i sih takteh zong pen eite in lau lo in ah mehna hi. Eite i upna hangin i leitungah i nuntakna teng khempeuh kha mehna in ah i sihna in hong tungsak ding hi. Tua ahih manin ah eite in nuntakna sungah Paul mah bangin kei a dingin ah ka nuntakna Topa Jesu hi a, ka sih le zong ka mehna, ka kha mehna hi ding hi ci-in ah a ci ngam zo Topa Jesu nungzui tanu tapate i suah zawh nang ei mimal khat ciat Topa Pasian in ah thupha hong piaksak tawntung ta hen. Amen.